Mfasha dukure Nyarengo ngiryo ririko rirareba reba nayo ngiyi kirakanda iyo jojo bijigo bijigita umusozi aho yiriwe nta rungu nta maganya nta gahinda mashi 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 mashi. Inka, imirima n'ibidukikije. Bezuka n'ibihogo bihoza abana mbikukura nama ndi umwungere w'amagara nsangiye umurimo ndamuganga akura inyongo nkavura kwaje. Inka, imirima n'ibidukikije. Ni ikiganiro mutegurirwa n'ubushikiranganji bw'uburimyi, ubworozi n'ibidukikije, mukagishikirizwa na televiziyo y'u Burundi. Turime tworore kijambere, tubungabunga ibidukikije. Ivu, ibidukikije, amaboko y'abantu n'imbuto nivyo bintu vya mbere bituma igihugu gishobora gutera imbere mu bijanye n'uburimyi. Kuva aho leta mvyeyi kandi inkozi yashira imbere igisata c'uburimyi, abatari bake mu ndongozi ntibasigaye inyuma mu kwijukira ico gisata. Kw'igenekerezo rya 21 Munyonyo uyu mwaka, nyakubahwa umushikiranganji wa mbere Gervasi Ndirakobuca yifatanije n'ikigo Izabu yari yishikiye kwimbura ibiraya vy'imbuto z'ibanze vyitwa mu gifaransa minitubercule. Ivyo biraya bikaba vyatewe n'iyo ndongozi mu ntumbero yo kugwiza imbuto. Twifadikanije n'ubuyobozi bukuru bwa Izabu, twazindutse twimbura ibiraya biteye muri iyi nzu mubona. Ibyo biraya biteye muri iyi nzu, twiyumviriye umugambi ko twowujamwo, aho nyene icubahiro umukuru w'igihugu cacu c'u Burundi asabiye yuko igisata c'uburimyi hamwe n'ababona bose ko babishoboye ko nabo nyene bozajamwo kugira dushobore kugwiza imbuto. Aha rero nkuko mubibona, murabona yuko abahinga bose b'ubuyobozi bukuru bwa Izabu bari ngaha, baje kuraba kugira tubisorome atakanenge na gatoyi bifise. Tubisorome atakanenge na gatoyi bifise kubera yuko ibi biraya kuva tubitera vyakurikiranywe na Izabu, kandi naho icyo gisata tukirimwo, Izabu niyijeje gukurikirana imbuto uko zigwizwa mu gihugu. Nivyo rero twazindukiyemwo aha, duhejeje gusoroma uruhande rumwe rw'uwo murima, aho twasoromye ibiraya bita mabondo, dusoroma ibiraya bita magome, dusoroma ibiraya bita shangi, eka mbere dusoroma n'ibiraya bita Victoria. Umwimbu tubonye rero urashimishije, twibaza neza yuko uzozana akarusho ku benegihugu mu gihe ibi biraya bizobandanywa bikurikiranwa kugira bishobore gushikira abenegihugu. Dusoromye ubwoko bw'imbuto z'ibiraya bita mabondo, dusoroma ubwoko bw'ibiraya bita magome, dusoroma ubwoko bw'ibiraya bita shangi, dusoroma n'ubwoko bw'ibiraya bita Victoria. Umuyobozi mukuru wa Izabu arashima cane uburyo leta ibicishije ku bantu babishoboye b'abanyamitahe iriko irasahiriza ico kigo mu kugwiza imbuto. Arongera agasigura uko ubushakashatsi bugiye gushishikara kuri izo mbuto. Nyakubahwa umushikiranganji wa mbere uno munsi yifatikanije n'ikigo Izabu kugira ngo yimbure ibiraya vy'imbuto z'ibanze za cane twita minitubercule. Ni umugambi mwiza cane uza wishura ku kamo nyene icubahiro umukuru w'igihugu yari yateye, aho avuga ati abantu bose babishoboye b'abanyamitahe bashire uburyo muri kino gisata, kuko murabona n'ikintu gica kiza gusahiriza leta. Nk'ubu twebwe mu kigo ca Izabu kugira ngo dushobore guha abenegihugu bose bipfuza imbuto turi twenyene vyofashe imyaka myinshi, ariko nk'iki gikorwa gikoretse hano twebwe tubona neza yuko Twabona neza yuko tuzoshobora gutanga imbuto zikwiye nko kuva mu mwaka w'2026, ariko iki gikorwa cyonyine izi twimbuye hano zirashobora gutuma kuva mu mwaka w'2024 abenegihugu ntibashobora gutangura kuronka imbuto ku rugero rukwiye. Mwabonye yuko zitewe mu nzu isakaye kandi yugaye. Izi mbuto rero ni imbuto zikiri mu bushakashatsi, zica zitangura urundi urugendo rubandaniriza muri iza bunyene gutegwa izindi nshuro zishika zibiri. Inyuma yaho ni hamwe rero zizosha zihabwa babandi bitwa abagwiza mbuto. No kuvuga yuko izi zizosha zitegwa ku mpeshi irya mbere muri izabu, zizokongera zitegwe ku mutasuro w'umwaka w'2023 muri izabu nyene, hanyuma rero ku mpeshi y'umwaka w'2023 niho zizosha zihabwa abagwiza mbuto, bamwe bitwa abagwiza mbuto, nabo baheze bazigwize rero maze nko ku mutasuro w'umwaka w'2024 niho abenegihugu rero nabo bazoshikirwa. Ikitanye n'izindi mbuto mwari mumenyereye, izi ntiziharugwa ku biro, ntituza kuvuga ngo twimbuye amatoni yangahe. Ni ukuvuga hajyaye agatete tugaharura agatete kamwe. Kajya agatete rero ni agatete k'igiciro kinini cyane. Ngerageje kubaha nk'igiciro, hajya nababwira agatete kamwe mwabonye uko kangana kose, mwabonye harimwo nini izigereranye na ntoyi. Agatete kamwe kagugwa amafaranga 350 y'amarundi. Ni ukuvuga rero n'igiciro c'izi mbuto, naho ubona umenga ni nkeyise amatoni menshi, ariko mu bijanye n'igiciro igiciro kirashobora gusumba umurima munininya gose w'amahegitare 10. Ikigo c'ubushakashatsi Izabu nico gitanga imbuto z'ibanze ku bagwiza mbuto, nabo bamaze kuzirima izo bimbuye bakabona kuzishikiriza abarimyi. Umuhinga mu bushakashatsi muri ico kigo aratubwira uko babikora kugeza imbuto z'ibiraya ziboneke. Ku rukurikirane rw'ingene ibiraya biboneka, ubundi duhera muri laboratoire aho tugwiza imivyaro y'ibiraya byitwa amavitroplan, tukabigwiza muri laboratoire, hanyuma tukaza kubitera mu masere. Iyo tuje kubitera mu masere rero, ngaha muri Izabu dufise ubuhinga butatu bwo gutera amavitroplan avuye muri laboratoire. Turafise ubuhinga bwa mbere twita ko ari conventionnel, ni ukuvuga yuko aho dutera mu ivu, umusenyi n'amase ku rugezo twebwe mu bushakashatsi tuba dufise, hanyuma tukabiteramwo tukimbura aho duteye amavitroplan avuye muri laboratoire. Ubundi buhinga dufise muri mu masere ni ubuhinga bwo gutera mu musenyi gusa. Ibiraya turabitera ngaho mu musenyi twateguye neza, twabonye yuko atangwara nimwe yoba irimwo, ni ukuvuga ko twuba twasterilije. Turashobora kuba twawutetse ku mucanwa munsi wose, hanyuma tukabona yuko amabakiteri yapfuye. Ahandi naho turashobora gukoresha amaproduit chimique, turakoresha jik iri concentré, hanyuma nayo nyene irica imigera mu musenyi. Ubwo n'ubuhinga bugira kabiri duteyemwo mugabaho, ntidusubira gushiramwo ya mase y'ikirundi, ntidusubira gushiramwo ryavu, aba ari umusenyi gusa. Tukaba dukoresha ivyunyunyu, hariho ivyunyunyu gusa ntibikorerwa mu Burundi, nivyo tugura hanze. Ivyo vyunyunyu birakwiye, bimwe twari kuja kurondera mu mase, tubikura muri vya vyunyunyu tuba twavanze ku rugezo ubushakashatsi bwashitseko, turabitera ari navyo mubona ngaha. Aha twateye mu musenyi gusa, hama tukaba twaraguze n'ivyunyunyu tukaja dushiramwo. Bakaca bagenda barabikurikirana gushika naho mubona umenga n'umurima. Murabona ko twimbuye ibiraya ngaha vyinshi muri iyi technique igira kabiri yitwa hydroponie. Hanyuma ubuhinga bugira gatatu nabwo buri Gisozi. Ubwo buhinga dutera ibiraya mu kirere, dutoreye ama vitroplants n'ubundi avuye muri laboratoire, hanyuma tukagenda tukayashira ahantu, tukayatera mu musenyi kugira tuyamenyereze ubukanye bwo hanze akanya gatoyi, nk'indwi, indwi 2. Hama zimaze kumenyera ubukanye bwo hanze, turaheza tugaca tubitera muri ya technique hydroponie dutera mu kirere. Naho nyene dukoresha ivyunyunyu biba vyavuye hanze. Ivyo vyunyunyu rero tubiteyemwo, ubwo buhinga bukeneye n'umuyaga nkuba, kubera nta muntu aja kuvomerera imizi. Nibaza ko muba mwaraciye Igisozi mukabona ingene vyamira mu kirere, ingene umuyaga nkuba uduza ivyunyunyu bigashika ku mizi, hanyuma imizi igaheza igakwega ivyunyunyu, igiterwa kigaca gikura kimeze neza. Ubwo n'ubuhinga bugira gatatu. Muri ubwo buhinga bwose turonka ico bita minitubercules. Izo minitubercules nazo arizo mubona ngaha turiko turanasoroma, ni iz'ama variétés yose. Muri izo dufise ama variétés 18. Turazi yuko hariho ama variétés bakunda cane, mugabo hariho na menshi batazi, abantu tugenda turashira imbere kugira ngo bayamenye, bamenye n'imyimbu yayo, kugira ngo baze barabizidusaba tuzigwize ku bwinshi. Ngaha mwabonye ko dufise muri iyi serre yonyene turafise ama variétés ane: dufise Victoria, tukagira amagome, tukagira amabondo, tukagira na cangi. Izo nizo twakoreye ko, nizo tuzi yuko n'abenegihugu basaba cane. N'izindi barazisaba zandi n'amagara, muga muri iyi serre twashizemwo izi zine ndababwiye. Izi rero twimbuye aha mubona aya ma minitubercules tuyimbuye, tuca tugenda kuyatera ku murima. Tugiye gutera ama minitubercules, tuca twimbura ama souches. Ubundi ama souches tuyarimira ngaha mu Kayanza gusa, aha mu Nanira Kayanza n'Igisozi. Iyo ni ku murumva ko tugeze ku rugezo rwa gatatu. Twavuye ku ma vitroplants, twagiye ku ma minitubercules, ubu tugeze ku ma souches. Aya ma minitubercules bateye aca avamwo ama souches. Aya ma souches rero mwabibonye mu murima duteye ama minitubercules, ni ibiraya vyimbuka nk'ibindi vyose, kandi bifise novuga akanovera, bifise qualité nziza, kubera mamwa murabona ko biba vyavu atasi nimwe biba vyakozeko. Biri muri serre, tuba tubona yuko nta bukoko bwinjira, nta bantu bagendagenderayo, ni ahantu hari contrôle. Tubona yuko ama conditions yose ari réunies kugira twimbure imbuto nziza. Izo mbuto rero tuzimbuye z'ama souches kuri terre zagiye kurimwaho, murumva ko ari ibiraya vyatewe irya mbere ku isi hanze mu mirima. Iyo tuzimbuye nazo tuca duheza tugatanga, tugahereza urugero rukurikira, ariho baca baproduiza ama prébases. Ayo ma prébases nayo nyene twavuga ko ari muri rwa rugezo rw'ama semences ISABU iproduiza, hanyuma tugaca duhereza abagwizambuto. Baza gutora ama prébases muri ISABU, nabo bakaca bazigwiza, bakaca baronka ama bases. Abaserukira ibigo vya ISABU mu burere butandukanye baratubwira uko ibikorwa vyo gukora imbuto vyifashe. Aho ni mu gihe ubwoko butandukanye bw'imbuto buriko buragwizwa, naho imvura muri uno mwaka yatevye gutasura. Aha dusanzwe tuhakorera kugwiza imbuto z'ubwoko bw'ibiraya prébases. Izi mbuto mubona hano dutera ama souches, tuba twayakuye imunanira ahagwirizwa, duca twimbura ama prébases. Ama prébases nayo duca tuyaha abagwizambuto bo ku rwego rwa mbere. Amahirwe ya mbere dufise ngaha nuko nk'iyo ahandi habonetse ise zitagenda neza y'izuba, aha haguma habomvye. Harabonetse akavura ka mbere k'ibanze, kubera ko hagati mu kibira haguma habomvye, usanga hameze neza, nta ngorane zigeze zibonekeza cane. Yego, murabona ko namwe ibirayi bisa neza kandi bigeze muri stade ya floraison, bimeze neza. Turizeye neza cane ko. Hagati y'itarike 10 na 15 z'ukwa mbere tuzoba twatanguye kwimbura. Ivyo biduha icizere cyane gose ko imbuto isezo ya kabiri izogera zamaze kumera, abagwiza mbuto ku rwego rwa mbere atakibazo bazogira. Dufise ubwoko bushika 9. Ubu nyene duhagazemwo mubona ni Kirundo, harakurikira Shangi, Mabondo, Ndinamagara, Buryohe, hagakurikirako na Gwiza umwimbu, ni ibiraya bishasha batuzanye ntitwari bwabirime ngaha. Inamu mubona hambavu ni Victoria, hariho na Rukuzi twateye ubwa nyuma kuko itari bwamere. Hano hari imbuto zitari nke, hariho ibinyamikerera no kuvuga isoya n'ibiyoba n'ibiharage, hariho ibinyantete, hariho ibigori, hariho amashaka, hagaca habaho kandi n'ibijanye n'ivyamwa, ivyamwa bitandukanye, hagaca habaho rero n'ibijanye n'ibijumbu, amateke n'ibiraya twatanguye gutangura kubigwiza, ibiraya biba mu karere ko mu Kumoso no Nimbo. Ubushakashatsi bwari bwifashe neza, mugabo turafise ibibazo cyane cyane ibibazo dufise bihambaye n'ibijanye n'ikirere. Ikirere kiratwononeye cyane kuko kirahindagurika bigatuma imyimbu idaheza ngo imere neza. Haraciye imyaka itari mike irenga 10 ikirere carahindutse ngaha mu Kumoso, kandi kiraduhindurira ku mwaka ntihigera habura ibihinduka. Iyo imvura itabuze mu gatasi irabura ku mpeshi, ariko ibyo byose bikaba twebwe ngaha muri no station twari dufise akarere koshobora kuvomerwa gakikijwe n'inzuzi zibiri Musasa na Muyovozi. Iyaba rero twashobora kuvomera neza ako karere nako gagizwe n'amahegitari ashika 168, ni ukuvuga yuko aho imvura ihora iteba kugwa twobaye twarimye imbere y'igihe tugaca tuba turavomera mu kuyirindira. Mbere hakoreye ayo mazi tukayaronka yo kuvomera, tworima no muci ku buryo naho imvura itogwa mu gihe twari tuyiteze twoba dufise imbuto kandi zikwiye. Umuyobozi ajejwe gushigikira ubushakashatsi mu kigo Izabu arizeza bene gihugu ko imbuto zizoboneka nubwo zishobora gucegwa dufatiye ku gihe zahora zibonekera. Turabiye nko ku gitegwa c'ibiraya, kubera iza bisanzwe bifise ama station menshi, hariho icizere yuko tuzoshobora kuronka imbuto dushobora kuzotanga, mugabo turavye ukuntu imvura yabigize ku ruhara runini zirashobora kuzoboneka igihe gicerewe, ko turabiye nko mu gihe nko mu bindi bihingene vyahora bisanzwe. Mugabo nko ku gitegwa c'ibiharage, kubera dusanzwe dukora ahanini Bukemba, turabona ko tuzocererwa kumwe muzoza kuboneka iteragira ryaheze. Mugabo turizeye ko bivanye n'ama stock dufise muri Izabu twari twimbuye muri saison riheze, turashobora kuzoronka ivyo tuzotanga. Mugabo kuvyo turiko turatera ubu turabona ko tuzoza kuvyimbura iteragira ariko rirarengerana. Nk'uko leta yacu iriko irafata mu mugongo ikigo Izabu, tuguma n'ubundi twibutsa ko Izabu aho bishoboka hategerezwa kubaho ntuze ya système d'irrigation, dushobore kuvomera, dushobore kurima n'imiburiburi ama saison atatu, tukarima muri saison A no muri saison B hamwe no muri saison C. Aho niho tuzoshobora kuvuga ati naho imvura yogwa canke ikagwa nabi nabi, turashobora gushobora kuronka imbuto ishobora guha abenegihugu, si tubarya basanzwe bagwiza imbuto. Uyu mwaka ihindagurika ry'ibihe ryagiye ritera ikibazo ku barimyi. Umuyobozi mukuru w'ikigo Izabu avuga yuko iryo hindagurika nabo ryabakozeko, ariko kandi aravuga ati byaratwigishije. Uno mwaka twarahuye n'ibibazo bitari bike bijanye n'ihindagurika ry'ibihe. Mukaba musanzwe muzi yuko ikigo Izabu arico gitanga imbuto z'ibanze. Na twebwe rero nk'abandi bene gihugu barimyi borozi, iryo hindagurika ry'ibihe ryaradukozeko. Turashima Imana rero ko mubona iyi mirima yahembutse, kuko mu minsi iheze twari twihebuye ko ataco tuzohanoba, mugabo Imana ntiyahabwa icubahiro kuko. Murabona yuko yatuvomperereye imirima. Nayo nabonye yuko uruhombo ruzorenza 50%, ariko ubu uye ndabona yuko umuntu yogarukana icizere yuko naho uruhombo ruzoba rutorenza nk'ibice 20%, ariko twarakuyeho n'inyigisho yuko ahashoboka ari kubandanya dusaba umuvyeyi wacu leta kugira ngo dutunganye ibijanye no kuvomera, kuko biraboneka neza yuko tutobandanya twizera ikirere gusa. Ibikenewe dushobora gukora dukoresheje ubwenge Imana yaduhaye navyo nyene twobikora, kandi ntibisigura yuko twoba tutacizeye Imana. Mugabo no mu bindi bihugu ivyo birakorwa, yuko hampande y'ivy'Imana itanga abantu nabo baza barakoresha ubwenge bwabo. Nyakubahwa umushikiranganje wa mbere ahamagarira abagwizatunga kuja mu gisata c'uburimyi kugira ngo umwimbu ugwire, agatera kamo na izabu kubandanya gukurikirana neza abagwiza mbuto. Akamo notera abarundi bose na cane cane abagwizatunga nuko igisata naco nyene bokijamwo kugira vy'ukuri tugwiza imbuto, maze niyo twagwiza imbuto dushobore no kugwiza umwimbu, kuko umwimbu niwagwira tuzoshobora gushika kuri ya ntumbero nyene cyo mukuru w'igihugu cacu c'u Burundi idusaba yuko twese dusohora amaboko, ivyatsi byose bitaribwa tukabihinduramwo ibiribwa kugira umunwa wose uronke ico ufungura, eka mbere n'umufuko uronka amafaranga. Akamana ko notera izabo nuko yo bandanya ikurikirana uyu mugambi, kubera yuko imbuto zidakurikiranywe neza zizana ibibazo mu gihugu, zikazana ibibazo ku bene gihugu. Twifuza rero yuko izabu yo tuyiteye intege kugira ibandanye ikurikirana neza abagwiza mbuto bose, na cane cane yuko uyu murima mubonye ngaha murabona n'ukuntu uteguye ko ari umurima udasanzwe. Si uwo ari we wese ngo nuko ari umugwiza atunga abijamwo kugira aze kurondera amafaranga. Ibi tubijamwo gusa kugira tugwize imbuto, nico gituma asaba ubuyobozi bukuru bwa izabu ko bubandanya buzikurikirana kuva zigitangura gushika zishikire umwene gihugu. Leta yacu mvyeyi kandi nkozi iri ku murimo ikora ibishoboka vyose kugira umurimyi ashikirwe n'imbuto mu gihe ciza. Ahasigaye nuko abegwa n'ico gisata c'imbuto bose, umwe wese kuco ashoboye akura amaboko mu mpuzu agakora. Aho niho wa munwa wose uzoronka ico ufungura n'umufuko uronka amafaranga. Ashafasha dukure nyarenga ngibyo ririko rirarebareba nayo ngiyi kirakanda iyo jojo bijigo bijigita umusozi aho yiriwe nta rungu nta maganya nta gahinda. Mash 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 mash. Inka, imirima n'ibidukikije. Ibihugu bihoza abana ndikukura nama. Ndumwungere w'amagana nsangiye umurimo na muganga avura inyongo nkavura kwaje. Inka, imirima n'ibidukikije. Ni ikiganiro mutegurirwa n'ubushikiranganje bw'uburimyi ubworozi n'ibidukikije, mukagishikirizwa na televiziyo y'u Burundi. Turime tworore kijambere, tubungabunga ibidukikije.